Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Оннуттан бу чааска эһигини кытта бииргэ буолуом Саргылана Горохова. Бүгүн кулун тутар төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ субуота, номнуо үлэ нэдиэлэтэ түмүктэнэн, биһиги тон сынньаламмытыгар бараары үөрэ-көтө сылдьар буолуохтааххыт. Оттон бу сынньалаҥҥыт үрдээх туһалаахтык аастын диэмин баҕа санаабын этэбин. Чугас дьоҥҥутун кытта көрсөҥҥүт, айылҕа тахыаххытын сөп, күн-дьыл туругаттан һылыйан эрэрэ киһини үөрдэр. Оннуттан бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын тускул билигэтиттэн истиэххэ. Үтүө саргынан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна саханы саха оҥорон күн Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. 2023 сыл күн активнаһа, күн эстиилэрэ муутан улаатан тураллар. Онон бу кураан кэм саамай оройо. Ол иһин быйыл айылҕаҕа улахан охсуулаах сыл кэллэ. Маннык уот кураан 2015 сыл сайыныгар бэлиэтэммитэ. Ону айылҕаны кэтээн көрөр дьон өйдүүллэрэ буолуо. Онон быйыл тохсунньуга, олунньуга улаханнык тымныйыыта, сайын бэс, от ыйдарыгар улахан курааннар туруохтара. Өтөрүнэн буолбатах куйаас рекордара бэлиэтэниэҕэ. Улахан этиҥнээх ардахтар, ойуур баһаардара туруохтара. Саас муус устартан эрдэлээн сылыйан, хаарын уутун көтүтэн кэбиһиэ, ыам ыйыгар хатааһын буолара күүтүллэр. Сааскы халаан уута өрүстэргэ этэҥҥэ ааҕыа дии саныыбын. 2024 сылтан айылҕаҕа да, олохпут да көнөн барар суолугар үктэниэхпит диэн. 2024 сылтан айылҕа да, олохпут да көнөн барар суолугар үктэниэхпит диэн эрэллээхпин. Билигин кулун тутар түөрт күнтэн кулун тутар тоҕус күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус-кул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субатарыга түүҥҥэ өттүгэр 30-29 градус буолар, күнүһүн 17-14 градус. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26-27, күнүһүн 12-16 градус тымныы буолар. Бүлүү улуустарга манна балайда ылыйда. Ол курдук, субуота өрөбүл күн түүнүн 13-14 градус, күнүһүн 11-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 25-29, күнүһүн 20-19 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаал улуустарга. Соҕуруулар хаал улуустарга манан олох лаппа сылыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4-12, күнүһүн 2 үс градуска тиийэ тымныйар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүнүн сүүрбэ, сүүрбэ алта, уон биэс, уон биир градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө манна билигин пока тымныы. Ол курдук субуота бу күн түүнүн 43, 35, күнүн 31, сүүрбэ биэс градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 35, 34, күнүһүн сүүрбэ биэс, сүүрбэ икки градус тымныы буолар. Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эмиэ даҕаны манна балайда тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн 45 38 градус тымныы, күнүһүн 24 22, түүнүн сэрэдэ чэппиэр күн 41 43, күнүһүн 26 25 градус тымныы буолар. Аны Халыма иннигэр улуустарга быйыл эмиэ улаханнык тымныйа турар, билигин да тымныы түүҥҥэ өттүгэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 44 градус тымныы буолар, күнүһүн 23 18 градус тымныы буолар, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ 39-37, күнүһүн 20 21 градус тымныы буолар. Аны Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар маннаттан биллэ оҕус сылаас. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 28-26 градус, күнүһүн 27-23, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 30-34, оттон күнүһүн 31-30 градус тымныы буолар. Дьэ уонна күммүтүгэр эстиилэрбит эмиэ симми салханан бара тураллар. Ол курдук, кулун тутар түөрт күнүттэн тоҕус күннэригэр дылы манна үрдээх куһаҕан күннэр бааллар. Ол курдук бу бэһис чыыһылаҕа алтыс, сэттис, ити Баскыанньа, Паненников, Тонникка манна түөрт баллаах эстиилэр буолаллар. Онон бука диэҥэн бу күннэргэ сэрэнэн сылдьын диэн, эмкитин чугас тутун диэн, ыраах бараман диэн айаннааччылар, мансыалаан дьоннор сэрэхтэх буолун. Сайдам саналаах сахам дьоно, саханы саҥа оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэнэн анньааччы, аал уоту матааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн бичик гын, тускуу. Айыыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргэ тэҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Эдьээн нэһилиэгигэр биир дизельнай станция толору хааччыйа турар. Онтон ханнык да тэрилтэ туруу үлэһит дьоно суох сатаан таһарылаахтык үлэлээбэт эбит. Онтон үлэ сылыгар анаан биһиги биир идэлээхтэрбит үлэ дьонун бараннар устан сырдаттылар. Кэлэр сюжекка слесарь Владимир Барашковы кытта билсиэххэ. Тыастаах-уустаах тимир ампаардар күлүмнүүр сырдыгы бөһүөлэккэ ыыталлар. Ол ампаардары 2 чаас буола-буола биир киһи кэрийэн көрөр, кэтиир. Владимир Барашков. Кини дизельнай станцияҕа үлэлээбитэ номнуо 6 сыла буолбут. Мин бэйэм тугум специальным не слесарь. Були тохтого билэбит, машинистага көмөлөһөбүн бэйэм мин. Дизель алдьаннаҕына ремоҥҥа наар баар буолабын. Түүн буоллун, күнүс буоллун наар кэлэммин манна иһин биир көмөлөһөбүн туохтарга кайбермоҥҥа обязательно баар буолабын. Ити машинистары дьаһалбыйабын наар бардахтарына кэллэхтэринэ отпуска бардахтарына кин первую очередь мин таххабын наар. Оччону бу дизельнай станциялары барытын көрөҕүн? Барытын көрөбүн истэбин аhaa. Барыта 5 генератортан иккитэ үлэлии турарын бэлиэтии көрөбүт. Бу барыта эрдэттэн толкуйдаммыт эбит. Тыйыс тымныыга киин сиртэн сүүһүнэн килэмиэтир тэйиччи сиргэ техникэ атахтыыр түгэнигэр тутатына атын генератор холбонор уонна үлэлээн барар. Уопсайынан маннык электрогенератор үлэлиир болдьоҕо 2-ттэн 10 сылга диэри. Өр үлэлиирэ оҥоһуллубут хаачыстыбатыттан, үлэлиир условиятыттан, кинини көрүүттэн-истииттэн быһаччы ситимнээх. Дизеллэр бэйэ-бэйэлэрин кытта татахтаһан үлэлэтэбит. Хынньатабыт. Биир дизель түүн үлэлиир, биир оннааҕылар буолла тохтук күнүс үлэлииллэр. Уопсай мощность буоллаҕына 105 160 киловатт буолар. Тугунан, суукканан. Эдьээни чону барытын уотунан хааччыйаллар. Эдьээни барытын уотунан хааччыйаллар. Онна расход, били нуччалыктаха расходна хэлэккэ хиэйэн 700 800 буолар сууккаҕа. Онна тугар буолла выработка буолла 2000 тахха чарааһынан маннык мына урхаадык прыгайдеринен. Бу компьютерга барыта холбонор. Бу компьютерга билим барытын көрө олоробун. Хас температураны көрдөрөрүн, температуратын, хас биди дизель төһө мощностаах, мощноһы биэрэн киловатты биэрэ олорорун көрө олоробун. Владимиры кытта тэҥҥэ контролер, электрик, маастар уонна түөрт машинист күн бүгүн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Кэлэктиип эдэр, бэриниилээхтик үлэлииргэ баҕалаах эрэ буолуохха наада. Доруобуйа баар буоллаҕына киһи тугу баҕарар кыайыан сөп, диэн бүгүҥҥү дьоруойбут санаатын үллэстэр. Үлэ диэн оттон главное доруобуйа баар буоллаҕына туох баар үлэ би кыайар буол киһи. Оны барытын билэ хайыы хайыхатыахха наада буолаах. Үлэни төлө курдук киһи үлэлиир буоллай. Барытын кыайар буоллаҕына, сатыыр буоллаҕына, баҕалаах буоллаххына үлэлиир. Баар кыайар кыахтаах. Оннук курдук. Оны үлэттэн дьоллонор буолабыт. Үлэттэн дьоллонор була. Үлэ баар буолаат, барыта баар курдук. Киһи сөбүлүүр идэтин баһылаан үөрэ-көтө үлэлиир буоллаҕына бу дьоллоох киһи. Маннык этиини урут да билигин да үгүстүк истэбит. Владимир Барашков үлэтигэр ураты сыһыана үгүс дьон үлэттэн дьолун буларыгар биир бастыҥ холобур буолара саарбаҕа суох. Маннык туруу үлэһит дьон илиилэрин уонна өйдөрүн көмөтүнэн күн бүгүн Эдьээн хас биирдии дьиэтигэр сырдык уот күлүмнүү сандаара турдаҕа. Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Дуораан бөлөҕөттөн истибэтэх киһи диэн суоҕа буолуо сэһэн сирэ биэриигэ Бүөккэ Бөтүрүөп ыалдьыттыы кэлиэҕэ биэрии күнүс 12-ни 15 ааһыыта көтүппэккэ көрөххүт диэн эрэнэбит. Ким ханна сылдьыбытын, хайдах тугу гыммытын барытын эн тоҕо билэ сатаатын диэн. Э? Только ноолоох онтун. Баҕар билэриҥ буолуо, онтугун тоҕо үрдүк былаах курдук тутан хаамаҕын диэн. Мээнэ маннык хаҥара кэпсии сылдьыма диэн. Тохтоо эн уоскуй, киһи дьоло үлтүркэй. Тохтоо эн уоскуй. Тохтоо эн уоскуй уонна куһаҕан сураххын умнан кэбис диэн. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон билигин бары билэргит курдук Дети Азии кыһыҥҥы оонньуулара буола тураллар. Оннуттан волонтердар бэйэлэрин, үлэлэрин хамнастара хайдах бара турарын сиһилии көрүөххэ. Азия оҕолоро оонньууга уопсайа 605 волонтер түөрт куоратынан үлэлии хамсыы сылдьар. Саамай элбэх волонтер биллэн турар Кемерово куоракка баар. Манна 300-тэн тахса оҕо Россия араас регионнарыттан кэлэн бу штабка үлэлии сылдьар. Онтон дьэ бу биһиги Кузбасс аренаҕа бүгүн холобур шорт-трек күрэхтэһиитигэр 35 волонтер дьону көрсөр, онтон наадалаах сирдэригэр атаарар дуоһунастаахтар. Манна кинилэр икки сменаҕа арахсаллар эбит, ким эрэ сарсыарда өттүгэр, онтон дьэ бу иккис бөлөх эбиэттэн киэһэ үлэлии сылдьар. Бу 35 оҕо иһигэр дьону көрсөр волонтердар истэригэр Саха сириттэн үс кыыс кэлэн үлэлэһэр, онтон бэйэлэрэ эмиэ санааларын үллэстэллэр, онтон бу оонньууга талыллан кэлэн үлэлии сылдьалларыттан олус астына сылдьалларын биллэрэллэр. Биһиги үөрэннибит дьонун кытта кэпсэтэргэ уонна навигациялыыбыт изданияҕа аэропортка. Нырк элбэх киһи кэлбитэ уонна Ныркулахан аэропорт этэ саҥа саҥа аэропорт. Очень веселая атмосфера, мы танцуем, здороваемся, вот с новыми людьми знакомимся. Да, вот есть у нас Тихоня, тоже очень веселый. Ну, я собираюсь на 24 году летом тоже быть волонтером. Да, в Якутске. Саха киһитэ түҥ былыргыттан баһылла даҕаны уус буолар, онон оттон бу дьоҕур мээнэ киһиэхэ бэриллибэт диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин айылҕаттан айдарыылаах уус дьонун утумун салҕыыр кэлэ сюжекка көрүөххэ. Хоро сирэ-уота түҥ былыргыттан дэгиттэр уус дьоннордооҕунан биллэр. Оттон Тыымпы Ньургун Догдо уола оҕо эрдэҕиттэн тимиргэ сыстан улааппыт киһи буолар. Кэлин арыллан, этитии быһыытынан уһанан саҕалаабыт. Уус буолар дьылҕа хаан ыйааҕын толоро сылдьабын диэн санаатын үллэһиннэ. Дьарыктанарга олох ыган испитэ идэни ити үөһээлэр айыылар сорудахтарын толорбот диэн эппиэттээх буолар. Ити ыарыыннан киирэн тугунан олохпор биллэн батта. Ол иһин итинник эмиэ арыллыы курдук бэйэтэ уже хаҕаланан барта. Ити этэргэ ылыы үөһээлэр биэрбиттэриттэн эппиэти хайаан дииллэр. Дьылҕаҕын программаҕын толоруохтааххын дии. Онтон бу үлэбитин хаҕалыырбыт бу кыра үлэлэр бу постоянно кыратык үлэлиилэр. Ону бу маннык туох да бэлэм улахан элбэх үлэбит суох ханама бу үлэлии турар үлэлэрбитин көрдөрдүбүт уонна бу аҕайах бэйэбит туһана быһахтарбыт бааллар. Онон бу маннык элбэх быыстапка үгүстүк кытта иликпит. Идэлээх дьону Дьылҕа Хаан холботолуур дииллэринии, Тыымпы Ньургун салайыытынан үс эр бэртэрэ билигин тэҥҥэ уһаналлар эбит. Бу уонна быһахха ылсаммыт бу уолаттары кытта сөбүлэһэн үллээн хаҥа үллээн эрэбит отто хаҥа диэххэ сөп. Выставкаларга бу аҕыйахтык ытынныбыт. Бу оҥоһугум композициям бу туртас муоһунан эти уктаан быһах ити композиция буолар. Кимдин ааттаатын композицияҕын? Ааттаах үйүн дуу? Бу ити бөхтөн ити туохпутун хомуспутун булбатыбыт дьиҥинэн аата буоллаҕына эр киһи кута уонна дьахтар кута диэн буолуохтаах. Ол хата диэн ытык сиргэ тиийбиппитигэр олох атыны эппиттэрэ. Ити охторгун кыл оххунаҕын диэн. Уус дьон ис туруктара туга этэринэн салайтараллар. Түүл бит нөҥүө араас этитии киирэр диэн бэлиэтээтилэр. Холобура соторутааҕыта кыл ох оҥорбуттар. Бу ох сүргэ көтөҕөр, эр сүрэхтиир тыастаах эбит. Ото уох. Онон буолла ити усилитель нөҥүө тыаһатабыт. Дьэ Вася тыаһатын көрдөр итини хайааҥҥын. Хомус диэн бар дии. Хому ыс диэн. Хом ханааҕын ыһан эбис диэн. Ыһан кыйда көтөҕүлүн чэпчэ диэн быһыла. Онтон бу энергетикатын ити тыаһын энергетикатын чувствуйдаатахпытына бу мунньуллубут киһи өһөҕүн харатын ыһарга, утары киирсэргэ агрессивнайдык ылан хуохханар. Ити кырыымпа тыаһыттан олох атын дии, холобут тыаһа. Олох атын тыаста уонна киһини ол ньиргитэ. Аны буоллаҕына бу муостаҕа бээһэ манныга хуоҕа оонньоотоххо хайыыр. Бирмэдэ вибрацияны атахханан тилэхханан бу дьиэгин дьиргитэр курдук. Оте оонньуу олорон чувствуйдуугун уже эйгэ эйгэ бile хамсыырын ылыннарын. Эйгэни таҥа сылдьар. Эн хас дьайыыҥ, эн хас туттууҥ, бу биир быһаҕы оҥорууҥ, кыһыыҥ, барыта хас тугу, остуолу да хотууҥ барыта ити эн үтүөннэн, кэрэннэн, илинэн-эйэннэн хайыр буолаххына барыта бу эйгэбит ырааһыран, олохпут сырдаан иһиэ. Бу биһи мөҕүттэн мообулум, итинник тойон албынныырбыт тойон олигархтар бу бээбит ылбыт ситуациябыт. Бээбит хараҥа санаабытынан, ымсыыбытынан, эгоизммытынан бу үөскэтэн таһаарбыт ситуациябыт буолар. Тойону ким да мээнэ анаабат. Тойон үөһэттэн ананар. Эн хайдах ситуация оҥорбуккуна? Киһи тыла, киһи бэйэтэ хас туттуута хаптыыта, бэйэ-бэйэҕэ сыһыана ити эйгэни таҥа олорор. Мин дьоҥҥо баҕарыам этэ, бу билигин хаамай сомоҕолоһор илии эйэни тутар кэммит. Хас биирдии тылбытын өйдөөн-төйдөөн, Үтүө тыллары туттан, таптал тылынан, дьол тылынан үтүөнү үксэтэн, итинник эйгэбитин таҥан, сырдатан бардахпына, ханнык баай сэриини, ханнык баай кризиһи уохханыахпыт, кыайыахпыт. Дьоҕур арыллыыта олох устун барар буоллаҕа. Билигин да билбэппит элбэх, өссө да сайдан иһиэхпит турдаҕа диэн Тыымпы Ньургун Догдо уола кэпсээнин түмүктээтэ. Тимири ыллатар идэлээх дьон туппут суолларынан чочуллан, кэҥээн, олох бүппэт үөрэҕин уһаныы нөҥүө ыллата туруохтуннар. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Хоро. Күндү көрөөччүлэрбит оттон кулун тутар бэһис күнүгэр республикабитигэр норуот маастарын күнүнэн биллэриллэр. Ол тулаттан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Бүгүн устудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын норуотун маастара Үктэл түмсүү салайааччыта Людмила Жиркова. Үтүө хассарда. Үтүө хассардан. Жаттан бу түмсүүгүт туһунан баһалса сырдатын эрэ. Аттан түмсүүмүн кэпсиэмин аттан бэйэм маастар буолбуппун этерим булу. Мин бэйэм бу сахалыы ииһи 2007 сыллаахтан саҕалаабытым. Бэйэм була учуутал идэлээхпин. Оскуола хүрбэһыл технология учууталынан уонна эбии үөрэхтээһин хайысхатынан үлэлээн кэлбитим. Уонна ол тэҥинэн уон сэттэ сыллаахтан саҕалаан дьон көрдөһүүтүнэн бу үөрэтиэн дуо диэн хайааннар көрдөһөннөр мин түмсүү тэриммитим. Бэйэм быллааны ол 2007 сыллаахтан дьарыктанан дьарыктанан 5 сыл иһигэр үрдээҕин үлүһүйэн үлэлээбитим ачас. Бу саха иһэ олох умсугутан тардан илдьэ киирэн олох тардан бара турбута. Иннигинэн олох утаппыттыы дьас дьарыктанаммын бу 5 сыл иһигэр 2013 сыллаахха уже норуот маастарын аатын ылар, оннук үлэлэрдээх, оннук сырыыларга сылдьан ситиһиилэри ситиһэн оннук маастар буолбутум. Онон бу буолаары турар, бу бэһис чыылаа буолаары турар бу норуот маастарын күнүгэр күнэ миэхэ наһаа сүрдээх долгутуулаах күн. Уонна барада иистэнньэҥнэргэ, уустарга бараларыгар долгутуулаах күн. Бу маннык күннээхпиттэн биһи бары дьоллоохпут адьас. Онон сиэттэрэммин мен холобура бу бу күнү анаппыт, бу адьас кэпсэтиитин туруорсутун барытын кыайа хоппут бу национальнай киин Симэх диэн ааттаах национальнай кииммит бу оҥорбута бу күнү киллэттэрбитэ 2012 сыллаахха. Онотон кинилэр бу салайааччыларбытыгар Яна Викторовна Игнатьеваҕа, Александр Николаевич Гоголевка биһиги үрдээх махталлаахпыт буолуо диэн бары маастардар да ааттартан этиэхпин сөп. Онтон бу түмсүүгэ булаттан маастар киһи биллэн турар үөрэнээччилэрдээх буолуохтаах диэн. Онон бэйэм учуутал да буоларым быһыытынан холобура оҕолору сүүрбэ сыл үөрэппит киһи бэйэм методиканы барытын туттан үлэлээн кэлбит киһибин, методист учууталбын. Ол иһин баллаана дьон көрдөспүтүгэр бу кырдьык даҕаны улахан дьону кытта киһи хайдах үлэлэһин сөп эбитий диэн дьэ ол 17 сыллаахпыттан саҕалаабытым. Бастаан уонча киһини группа курдук ылбытым, онтон бу дьонум интэриэстэрэ улааппыттарыгар буллаҕына өссө эбии ылыахпын наада эбит диэн итирдик сылтан сыл эбиллэммит. Бу 5 сыл иһигэр биһиги 60 киһи буолан олоробут. Билин түмсүүм быйылгы дьылга биһи сүүрбэ киһини эбии ыламмыт туспа группа курдук үлэлэтэбит. Аны түмсүүм була тидик сылтан сыл эбиллэн программабытын кэҥэттэн барытын сааһылаан оҥорон таһаран иһэбит. Биһи була бэйэбит общественный түмсүүбүт. Хим бир школа третьего возраста курдук. Ол иһин баллааны баҕалаахтар кэлэллэр. Ол кэлэн баран мин кинилэр, конечно, киирэллэригэр бу иистен туспа эйгэ, улахан эйгэ, онно киһи киирэр буоллааны биирдэ иккитэ кэлэн биирдэ иккитэ сырыннан кини туохха да улаханнык үөрэммэт, тоҕо бу эйгэни баһылыахха наада, өйдүөххэ наада, билиэххэ наада диэн сыалтан холобура курсунан үөрэтэбин. Оннук үөрэппитим бу уже 6 сылым барда, 5 аҥаар сыл буолла. Иннинэн кэлбит дьонум сылы быһа оскуола оҕолорун курдук оруобуна аҕыс ый устата үөрэнэллэр. Үөрэнэллэр, уһуйуллаллар. Онно бэйэлэр туспа программалаахтар. Билиҥҥи билигин элбээммит уже икки хайыс икки аҥа араарабын. Саҥа кэлбиттэрэ холобура базовая школа диэн бу иискэ базовай билиини, сатабылы, навыктары киллэриини үөрэтэбин уонна технология били ньымаларыгар, секреттэригэр онно үөрэтэбин. Онтон бу салҕааччы диэн холобура сылдьааччыларбар студия диэн тэрийэбин. Бу студия була дьэ теманнан проект ыытабыт. Проект киллэрэбит, оччоҕуна бэйэлэр талан ылан, баҕа өттүнэн талан ылан, ол онно киирэн үлэлэһэннэр, бу ханнык эрэ срогу биэрдэхпинэ, бу срок иһинэн ол үлэлэрин оҥорон таһарыахтаахтар. Бу технологиятын, методикатын, хайдах оҥоһулларын, дьэ туох баар онно наадалаах билиилэрин, сатабылларын кинилэр баһылыахтаахтар диэн. Итинниктэн үөрэнэ сылдьабыт. Онон бэйэм түмсүүм дьонугар бу түгэнинэн эмиэ туһанаммын холобура бу кинилэр эмиэ уһуйааннаҥы бу иистэнньэҥнэр эйгэлэрэ сыстыбыттарынан эмиэ бэйэм уһуйар дьоммун барыларын эмиэ маастар күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабын. Адьас арахпакка итирдик салгыы үлэлэһэн баралларын баҕарабын. Тоҕо диэтэргин бу иис эйгэтэ, кэрэ эйгэтэ буолан киһини сүрдээх үчүгэйгэ сааһылыыр даҕаны, сырдатар даҕаны, бөҕөргөтөр даҕаны уонна сүрдээх үчүгэй индивидуальность буолан тахсаллар. Үчүгэй. Оттон бу оҥоһуктаргын көрө олоробун. Хадыр маннык көрдөххүнэ сукуна эбитти үксэ. Бу туһунан кэпсээн тоҕо именно бу сукуна тугунан оҥорорго хананныгытый? Бэҕэт туоххут булади солгут э туохтин болар буочаргыт? Бэбит солгут курдук болар. Биһи буллаанаттан төрүт иис үгэстерин аан бастаан иһин бир хайаан да үөрэтэбин. Бу холобура бар бары туттуллар сииктэри да үөрэтэбин. Кинилэр ханна хаһан хайдах туттуллуохтарыгар тиийэ, ханнык бу төрүт үгэскэ олоҕурар үлэлэрбиттэн көбүөрдэр буоллун, ат симэхтэрэ буоллун, таҥаска сапка да буоллун, холобура кэтэр олор кэтэн олор былаачыбытыттан, кэһиэччиктэртэн саҕалаан ити барыта бу сахалыы таҥаспыт, малбыт салбытын барытын үөрэтэбит сөп. Ону таһынан была аны бэйэбит эксперимент курдук аны араас ньымалары да буллубут, хайысхалары да бу таһаарахча курдук буоллубут сөп. Бу бу барыта була ханнык толкуйтан тахсар диэтэххинэ саха дьахтарын наһаа харыс диэн. Наһаа харыс этэ диэн били таҥаһасаба куруук куруук аҕыйах ону те барытын туһаҕа таһаараатыыр диэн сөп. Ону кырадаһынтан холобура тигии барата ол ол онтон тахсыбыта буолуо диэн бэйэм сабаҕалыыбын. Били таҥас сыыһын бырахпакка бу маны наардааммын мин бу олен ити сахалыы кыбытыктаах тиги тахсар диэн. Онтон була өссө кыра кырдаһыктар тахсал. Дьэ бу кыра кырдыктары бөҥнөөх кырдаһыктары киһи хайдах таһааран сөҥ диэҥҥэ дьэ бу хаҥа хайысханы толкуйдаан таһаардыбыт. Оттарай биир киэргэллэрбитин бу адьас хатаан тигиллибэт буолбут кырадаһыктартан хайдах ону туһанаммыт таһаарыахпытый диэнтэн дьэ бу араас бу киэргэллэри тэттик киэргэллэр диэн бу традиционнай улахан бу үрүҥ көмүс курдук киэргэллэр буолбатах күннээҕи олоххо кэтиллэллэр кинилэр эбэтэр эдэр ыччакка ханна эрэ маанымсыйан бараары гыннаххына ону ити уже кэтэрдэн көрөөччү ыппыт наһаа көстөллөр уонна ыйааһыннара чэпчэки буолан холобура маны дьон сүрдээн сэргиир ити былырыҥыттан хаҥа көрдөрөн киирэн барбыппыт итинник хайысхалардаахпыт ону таһынан оттон хастааны маннык таҥаска сапка декор курдук киллэрэр эмиэ ньымалары токкуйдааммыт ону киллэреммит бу выставкаларга эмиэ саҥа көрдөрөнөр эбит. Бу норуот маастарын күнүгэр арсыҥҥы күҥҥэ эмиэ туоҕар түмүк тэрээһинигэр онно биир коллекцияны эмиэ таһаарыахпыт диэн бэлэмниэйдьэбит. Оттон тобут дьоннор хайдах ылыналларын оттон кэмэ кэллэҕинэ билиэх. Олус үчүгэй оттон Людмила Петровна кэлэн ыалдьытаабыккар барҕа махтал, онтон биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Өссө биирдэ үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Оттон өссө биирдэ хантан этэр эбит буоллаххытына биһиги WhatsApp ситимҥэ эһиги нэһилиэктэргит, бэйэҕит солуннаргытын күүтэбит. Оннуттан биһиэхэ номнуо манна биир солун кэлэн сытар, ону арыйа баттыыбыт. Кулун тутар төрдүс, кулун тутар төрдүс күнүгэр бу республикаҕа анаммыт норуоттар маастардарын күннэригэр анаан Горохова Фёкла Константиновна кинигэтэ сүрэхтэнээри турар. Онон бу Фёкла Константиновна Горохова айар талааныгар сүгүрүйээччилэр, кинини кытта ыкса хитимнээхтэр. Оттон бу күҥҥэ Сылан нэһилиэгэр кулуупка кэлэҥҥит кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлэҥҥит кыттыыны ылыаххытын сөп. Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр филологическай билим кандидата олоҥхоһут Юрий Борисов Баһырхастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхотуттан Владимир Короленко аатынан Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуола музыкальнай хореографическай испиктээгин премьерата буолан ааста. Бу туһунан биһиги сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхо бырайыак салайааччытынан Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын учуутала Ньургустаана Тылбыкова буолар. Бырайыак үлэтэ өссө 2021 сыллаахха саҕаламмыт. Учуутал манна кылааһын оҕолорун уонна төрөппүттэрин кыттыһыннарбыт. Классическай олоҥхо тыла-өһө эмиэ оҕолорго өйдөнөр, аны кээмэйэ тэттик, холобура оҕо эмиэ ааҕыан сөп. Эп, онон буллаҕына биһиги бу олоҥхону таламмыт, дьэ үлэлээн киирэн барбыппыт уонна бүгүн олоххо киирдэ. Аан бастакытын турда бу бүгүн күннээххэ. Ону дьигинэн маннык диэн сыллаах оҕолор көрдүннэр диэн. Хэп оҕолор олоҥхо ис хоһоонун биллиннэр диэн. Онтон олоҥхо испиктээк туруорааччы режиссерынан Ольга Иванова Сидоркевич аатынан айар сайдар киин педагога, сир симэҕэ Арассыыйа көрдөрүүлээх ансаамбылын салайааччы Марианна Ефимова буолар. Олоҥхо наһаа киэҥ эйгэлээх буоллаайы уонна этэргэ дылы фантастика уонна оҕолорго буллаана мин ити традиционнай диэн өттүнэн туруорбатым. Кинилэргэ буллаана оҕо өйүгэр санаатыгар сөп түбэһиннэрэн билиҥҥи аныгы кэм оҕото өй санаата туохпут да сайдыылаах, кини көрүүтэ атын, ол онно сирдэтэн мин били аныгы тыыннаан туруордум. Сүрүн оруолларга Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын ахсыс Б кылаас үөрэнээччилэрэ оонньоотулар. Сандал Васильев олоҥхо испиктээккэ уот буобурданна олоҥхоһут оруолларын толордо. Эр баай репетициялаан манан хаайбытым, үөрпүтүм олоҥхобун. Дьэ уот уобурдааны түргэнник үөрпүтүм. Абааһы тугун образын билэн. Оле кинилэргэ иҥкэрэ. Икки ролгуттан ханныгын ордук сөбүлээтиҥ? Уот уобурдааны быдан элбэх хапсыылаах диэн. Бэйэни үчүгэйдик көрдөрөр диэн. Испиктээк саамай сүрүн ыалдьытынан уонна сыаналааччытынан Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхо ааптара, филологическай билим кандидата биир дойдулаахпыт Юрий Петрович Борисов буолла. Бу олоҥхотон 2007 сыллаахха суруйбутум, оскуола үөрэнэ сылдьан. Онтон сэттэ сыл буолан баран 2014 сыллаахха кэннинэн тахсыбыта. Онтон 9 сыл буолан баран үрдүк сыанаҕа турда. Өлбөт мэҥэ уутун иһэрин көрдүгүт ти, наһаа интэриэһинэй толкуйдаабыттар. Онтон булан олоҥхо дьигэнэ өлбөт мэҥэ уутун үрүҥ илгэни аҕалан бэйэтэ айаҕар палканы бараан кэбиһэр. Аҥаарын иһигэр ыйыстар, аҥаарын таһан уҥунуохтанар. Ону булан 55 сиринэн бүтүччү барбыт баастары бүтүччү оһон хаалаллар. 66 иһинэн аһаҕас баастара да суох буоллар, 77 иһинэн сириттаҕас баастара сүтэн симэлийэн хаалаллар. Инник курдук. Эсинник тылынан этиллибитэ кинилэр маннык көрдөрүүнэн үчүгэй баатык испэктээк быһыытынан көрдөрдүлэр. Көрөөччүлэр испиктээки олус сэҥээрэ көрдүлэр, ордук олоҥхо ырыатын-тойугун, үҥкүүлэрин биһирээтилэр. Элбэх кэнсиэрдэргэ кыттыбыт уонна элбэх кэнсиэри көрдүк киһибин гынан баран бу бүгүҥҥү курдук үрдүк таһымнаах үчүгэй олоҥхону туруорбуттарын ханна да көрө иликпин. Мин көрдөхпүнэ театрда артыыстар тэһэ суох оонньоотулар оҕолор. Бу курдук испиктээк олус табыллан дьон биһирэбилин ылыан ылла. Итиэннэ 2024 сыллаах ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын көрсө дьоһун хардыынан буолла. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Күндү көрөөччүлэрбит оттон үгүскүт сахалыы сериалы дьэ бары бэккэ диэн көрө сылдьар буолуохтааххыт бу Хотурҕаатыта олох оҥочто диэн саҥа сериал сүрэхтэммитэ. Ону ол тула биһиги кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытыы кэллилэр бу сериал артыыстара Венера Иннокентьева, Таня оруолун толорооччу үтүө сарсыарда уонна биһиэхэ ыалдьытыы кэллэ Мила Винокурова, Вика оруолун толорооччу. Үтүө сарсыарда кыргыттар. Дьэ, бу сериалбыт тула хайдах бу сериалга анаан-минээн уһулла кэлбиккитий? Мила, Мила хаҕала. Бастакы холонуҥ да эйиэнэ? Мин бастакы холонум онтон бу маннык бүтүн республикаҕа. А так оҕордохпуттан актриса буолуохпун баҕарар этим. Ээ, баҕа санаан туоллаҕа дии. Дьэ кэлэн туолла. Үөрэҕэ олоробун, конечно, олох. Уонна оттон театрдарга оонньуур этим, клоунадаҕа оонньуур этим. Студиону дьэ наһаа холонуна уруккаттан хайдым. Онтон Венера буллаан эбээн эрдэ сериалга уһуллаһартаҕан диye хаһан сайын буоларый? Аха, хаһан сайын буоларый Сусанна ролун толорбутум. Отрицательный роль, ага, билигин буллаҕына положительный Положительный, ага, дии интирихинэй баайди били Сусанна ролун онньоовкун кэннэ жакыджык дьон бөҕөтө били араас комментарий туохтаҕыта баар ди. Оннук оруолу толорон ман отрицательный герою оонньуур хайдаҕай били Сусанна курдук көрөллөрө буолуо ди. Били араас социальный сетьтерге ырытыы бар ди. Холобур онно еген аҕаачын да Аха, бэһээт ааҕабыт. Отон, конечно, ол Сусанна ролун оонньообуппун кэннэ элбэх баҕайы, конечно, комментарий дьон хаҥата элбэх этэ. Аха, отон онно бар онно бартыгар бэлэм этим, эрдэ эппиттэрэ миэхэ. Аха, онтон бу билигин буллаҕына ол хаҕана бүтэн бараммын кыдьык санаабытым бу шөй оруолга билигин оонньуохпун наада диэммин. Тойтаххандук ону ханаа хаалыан баҕарбатаҕым дьоҥҥо. Отрицательный тугунан чааһынан. Мин бу эһи кэлэргитин, эфиргэ кэлэргитин билэн бараммын биир санаатын көрбүтүм. Һэр? Онно буллаҕына ити ыйыттым дии ханнык ролу положительный геройу оонньуубун диэн. Маннык отрывагын көрбүтүм онно хим бир отрицательный герой оонньуу дьэр дии санаабытым диэн. Ээ да. Ону туох дии саныыгыный? Хайдар уже Сусанна курдук. Аха, оннук туох өйдөбүл хаалан хаалбыта буоллу. Но бу Таня ролун буллаан олох эми ис дууһабыттан олох баҕаран тураммын оонньообутум. Марфа Пермякова эмиэ эриэн эппитэ. Бу Таня рола бар, маннык саҥа сериал устаары сылдьабыт диэн, онно эйиигин көрөбүн диэн этии киллэрбитэ. Тоттон сериалга олор хайдаҕа бит. Бастыы холону. Ой, наһаа үчүгэй олох, наһаа үчүгэй. Киһи олох диббээн сиэрин буллаҕа дии холобура. Оҕордоххуттан баҕарбыт, онно оннук маннык олоххор буола турара наһаа үчүгэй. Киһи олох наһаа астынар. Киһи оннук хатаан тылынан хатаан эппэт хайдаҕын. Дьол уонна бээн туоҕун талааҥын көрдөрөөһүн, конечно. Онтон ити басыы холонуум диэтидди манна туоххун ролгун дьон төһө ырытарый? Пока Маныыгын ду? Пока маны иликпин атаак отун Өтөн истэн игин дьонун чугас дьонун хайдах оннулар? Мин музыка учууталабын. Оскуолаҕа үлэлиибин музыка учууталынан онно маннык туох оҕолору миин хайыллар баран иһэннэр Мила Захаровна миниин кинаа көппүтүм дии. Манна баран тиле коллегалар мин олох коварная женщина. Хадара, конечно. Но это роль индир була. Ити Мила Вика рола диэтигитти. Вика рола Вика курдук бэйэтэ оннук кэрэ аҥар инник олоххо аар төһө баарый? Бааллар. Бааллар да. Бааллар. Ханы били барыт мен холобура атын соҕус буллаам. Атын соҕус тугу көрдөрбүтүм холобура дии курдук. Тэн дьин олоххор олох атын буллаан. Мин олохпор аһаатым. Хой именно в том смысле, что били тох арааһынай буолаллар дии курдук холобура. Бу диэбит бары красотка ине курдук. Атын соҕус диэбит курдук. Атын соҕус өттүттэн көрдөрбүтүм. Онтон Венера бу үчүгэй майгылаах оруолу оонньуур наар хайдах эбитий? Бутан чэпчэки дуу эбэтэр ырхаттардаах дуу түттерити? Миэхэ булана тэн курдуктар. Ыарахаттарынан. Сусанна рола, Таня рола биирдэр. Хим бир хим бир киһи бэйэтин эмоциятынан таһаарар, ол иһин эмоция, эмоция хантыгатын даҕаны чэпчэки диэн эппэппин, эбэтэр ыарахан диэн. Иккини тирэһинэй баайалар. Буллаҕана тон кэргэҥҥи чугас дьоҥут хайдах сыаналыылларый? Бу киинэҕэ оонньуургутугар хайдах сыһаннаһалларый? Ту кэргэним миин тоннаар өйүүр, онно махтанабын улаханнык. Эми кэтээн көрөбүт, сыаналыыбыт, олороммут. Аймахтарым үчүгэй өйүүллэр эмиэ. Дьонуҥ хайдах сыаналаатыларый? А, дьонум көрөллөр, аймахтарым көрөллөр. Маннык күн аайы тоқталар сообщение. Дьэ, бу вика олох, дьэ, халаата олох, хайыга хиджар инне көрдүк ыыталлар. Тон оннук диир булахтарына ото чөйдө Үчүгэй буоллаҕа. Чөйдө коньяğı буоламмын. Мин сыалым оннук этэ холобура билей дьоҥҥо хим бир отрицательный персонаж хим бир тугу халыктаах. Тугу эрэ маннык киһини ньиэрбиндэтэр, тугара тугу наалыктаах буллаҕа. Ол сыалым буллаах холобура миэхэ. Оны хитиспит буллахпына мен тон кен туттуоҕум. Эп. Онтон буллаҕына тух диэн ыйытыахпын баар буолуй диэ. Аты бу сериал олох оҥочото. Эһэн аатар олох оҥочото диэн бу маны хайдах баарағыты? Олох оҥочото. Олох оҥочото диэн Ото хас бирдии олох бир барта уунурал курдук чөй баатык баран испэт, бир проблема бар, ону турурга ме киһи бәтиттен тутулуктаах диэн ханыыбын. Бу сериал бутыр оннотон билиңи олох та билиңи олох болду. Вопсынан олох проблемалары көстөр ди ханыыбын. Бир хас бирдии киһи элбэх тургутуна хар ону көрдөрөр ыл сыһыанын, дьон сыһыанын көрдөрөр, таптал бу жөгелер сыһыаннарын көрдөрөр ди отрицательный дөттүттен эме оннук дьоннор бир тахын бир бааллара болду. Олоххо бар. Олоххо баары көрдөрөллөр. Ол иһин дьоҥҥо мен тирихине болу диһандым билин хаңа түөтэрэ серия боллаға ди. Өссө битер хаста серия 16 сериялаах. Онтон бу киинэ кэлэр кэмигэр бэҕэт көрөҕүт туу, эбэтэр олох кыбыстан тараран баран кэнники айыгытту. Мин амысы кыбыстар этим. Онтон кадара интерьергәбитим. Онтон көрбүтүм астык сериятын. Көрөн барамын неплохо. Чүй бит. Көрөккә икки сериятын көрбүтүм оннук же. Чүй. Венера көрөҕүн да? Аха, әбиһэт көрөбүт. Тойтахна бу улахан үлэттен тахсар. Ону үлэбин бэйэм бэйэм бэбер критикпын, бэйэм көрөммүн саналыбын. Аха. Онтон онтон кэнники тугами тулартарга мен нада болуға деммин. Аха. Ол сүрге оннотон кэлэн ылчытаабыктыгар барға мақталбын тиэрдэбин жеттон сериалбыт этеңге түмүктенер ини диэммит оттон мин эми бэм көрүөхпүн баҕардым хомойох иһин бэм көрбөккө хаджабын күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобулга барыхпыт ол кэнниттэн холбонуохпут. Сунтарга берт интирехиней седех форматтах терехин болан аста. Бутуһунан келер сюжетка сихили көрөк. Олохторугар үтүөнү үйелээҕи оҥорон хаалларбыт сүдү дьоммутун үйэтиттэр уонна кэнчээри ыччакка кэпсиир биһиги ытык иэспит. Режиссер, артыыс, сценарист, диктор, конферансье Владимир Николаев үтүө аатыгар сүгүрүйэн эн үрдүк ааккар диэн кулууп уолаттарын күрэстэрэ бэрт сэргэхтик ыытылынна. Владимир Степанович Николаев атын аататыхтаахпыт диэн тоҕо диэтэхэ кини Сунтаар улууһун культуратын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттардаах, чуолаан кини бу уусуран ааҕы курдук сүдү ыарахан көрүҥү сайыннаран турар. Ол курдук бу Илин Сибииргэ ыытыллыбыт Россиятааҕы народнай театрдар көрүүлэригэр дипломан үрдүк аатын ылбыта, Саха АССР бу республикатааҕы күрэстэргэ хастатагүллээх лауреат, уонна бу Саха АССРга соҕотох артыыс театра диэн уустук көрүҥү аан бастакынан баһылаабыт киһи. Владимир Николаев сыанаҕа тахсан саҥаран иҥэрэн доллоһутан бардаҕына көрөөччүлэр умсугуйан туран истэллэрэ. Конференциялар күрэхтэригэр барыта 6 эр дьон кыттыыны ылла, бука бары тэҥ баайыылаахты киирсэн талааннарын сатабылларын көрдөрөн, араас көрдөөх оонньуулары оонньотон көрөөччүлэр күлэн олохпутун уһаттыбыт. Биһиги мактанабыт бу Сунтаар улууһун культуратын управлениетыгар Чолан Галина Афанасьевнаҕа, кини командатыгар, кытта сылдьар улаттарга барытыгар, олус үөрэн долгуйан көрдүбүт, кырдьык культура эдэр үлэһиттэрэ, кулууп уолаттара наһаа чаҕылхайдар. Владимир Николаевы дьон сэргэ бука бары кулууп боложыта диэн аатынан билэллэр этэ, онуоха кини культура эйгэтигэр үйэтин сааһын тухары үлэлээн, оччотооҕу культура дьиэтин макета оҥоһуллан турарын көрөҕүт. Владимир Николаев сөбүлүүр айымньыта Иван Гоголев Кындыл уу оҕуһун муоһугар суруктар диэн философскай хабааннаах поэманы уолаттар итэҕэтиилээхтик оруолга киирэн туран аахпыттарын сэргээтибит. Ол курдук сатабыллаах конферансье көрөөччүлэри түмэ тутан биир санааҕа киллэрэр дьоҕурдаах буолуохтаах. Култуура эйгэтигэр буоллаанын үлэлээбитим чааҕай буолла. Билигин буоллаанын улус бу култууратын айылгытын халалтыгар үлэлиир дьабын. Онуттан бу конференция күрэҕэр үрдээх үчүгэй тэрээһин буола турар. Бэйэм буоллаанта култуураҕа сыһыаннаах буоламмын ата игребин кытары тамадалыыбыт, оннуттан КВН онньуубут, онткай махара тухалаата дьаһаныыбын, инньэ бүгүн олус үчүгэй үчүгэйдик кытынным дьаһаныыбын. Бу курдук култуура эйгэтин үлэһиттерин көҕүлүүр сыаллаах конкурс бэрт сэргэхтик туһалаахтык ыытылынна. Уолаттар инникитин сайдалларыгар үлэлэрэ айымньылаах буоларыгар төһүү буолуоҕа. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов. Үөһээ Дьааҥы Арыылаах бөһүөлэгэр биир идэлээхтэрбит тиийэн талба талааннаах Анастасия Дмитриевна Ефимоваҕа бараннар ыалдьыттаатылар. Анастасия Дмитриевна иистэнэрин таһынан биир ураты дьарыктаах эбит. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүөххэ. Дорооболоруҥ! Биһиги истэммит, оҥорбут, оҥоһукпут көрдөрөөрү гынабыт. Манна тахсыахха. Айылҕаттан тарбаҕар талааннаах, иистэнньэҥ, Үөһээ Дьааҥы улууһун Арыылаах бөһүөлэгин олохтооҕо Анастасия Ефимова бэйэтин оҥоһуктарын быыстапкатын көрдөрдө. Манна бэйэтэ тикпит өбүгэлэрин таҥаһа, ат симэҕэ, сапсыыр, араас тиэмэҕэ уруһуйдар киһи хараҕын сымнаталлар. Анастасия Дмитриевна оҥоһуктарын араас айылҕа матырыйаалынан тигэр. Кус түтүттэн киэргэллэри, балык тириититтэн суумканы киһи сөҕө көрөр. Бэл диэтэр оҥоһуктарыгар балык уҥуоҕар тиийэ туһанар эбит. Ханнык балык уҥуоҕай бу? Бу ходдоҥ, сыалыһар, тойон оҕото. Оттон таба тириититтэн тигиллибит эбээн норуотун сонун, бэргэһэтин, таҥаһын-сабын көрбүт эрэ киһи сэҥээрэр, хараҕын сымнатар. Монньоҕо буллаҕына бултуурга уонна һылгылыырга анаан булду кылгас гына тигэллэр дигинэ былыргыла. Тоҕо диэтэххинэ һылаас буллун диэн. От мону бурдук кырыарар, оны хаҥаттан хаҥа булда эргитэн иһэллэр. Уча хаҥа хаарпыктанан иһэллэр. Анастасия Дмитриевна өссө биир ураты дьарыктаах. Кини улахан коллекционер. Бастатан туран иистэнэр киһи буоларын быһыытынан кини тимэхтэри мунньар. Коллекциятыгар барыта балтараа тыһыынча тимэх арааһа баар. Ити аҥардас тимэх арахсаана. Маны таһынан дьоруойбут самовар мунньан саҕалаабыта түөрт сыл буолла. Саамай элбэҕи дьүөгэтэ кыргыттарын кытта Дьокуускайтан, Хабаровскайтан, Новосибирскайтан, бэл атын тас дойдулартан ыытаннар, билигин самоварын ахсаана 94-кэ тиийдэ. Анастасия Ефимова сүүскэ хайаан да тиэрдэбин диэн сыаллаах-соруктаах. Дьэ биэс чоҕунан үлэлиир самовардаах бу. Уонна илчэстибэй. Бу самовардары тоҕо сөбүлээтин, туохтарын сөбүлээти? Биһи уруккуттан бастаан биэс самовардаатыбый. Онтон учамунньа түргэн дианаату. Онта биллere билле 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 бэҥинэммат. Алтуан хаам туолбутугар алтуан хамавары муспутум хэ. Дьэ бу стенени көрдөхпүтүнэ значоктар. Значоктар бу. Маны олох уруккаттан мунньубутун буолла. Бу маны булааны оҕоддахпыттан мунньабы. Балтыраата этэ значок. Самовары тимэҕи значоктары таһынан самовардарыгар ханыылаан чааскылары, кувшиннары, иһити-хомуоһу мунньар, итиэннэ бу соторутааҕыттан аккырыыккалары хомуйан саҕалаабыт. Барыта биэһин биэс кэмпилиэккэ аккырыыкка баар. Ото биир кэмпилиэккэ 500 открыткалаах. Ону барытын тиэмэлэринэн наардаан, бэрээдэктээн тиһэн иһэр. Анастасия Ефимова коллекциятын хаҥатаары бары ньыманы туһанар. Эрдэ этэн аһарбытым курдук чугас дьонно, доҕотторо ыыталлар. Сороҕор атастаһар, ону тэҥэ атыылаһан да ылабын диир. Саамай сыаналаах малынан хүрбэ тыһыынчалаах былыргы алтан самовар буолар. Коллекционерга сүрүн болҕомтото кини мунньар мала-сала элбиирин эрэ туһугар. Анастасия Дмитриевна өр сылларга бааһынай хаһаайыстыба буолан үлэ үөһүгэр сылдьыбыта. Бу ураты дьарыгын бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран саҕалаабыт. Бааһынай хаһаайыстыба этибит, иннэнэ кыахтаахты олохтубут. Аны дьонум эмиэ бааһынай хаһаайыстыба, аҕам бастакы президенттэн грамота ылбыта, бастыҥ хаһаайыстыба була. Онно убайым исе быраатым хааска булан үллээбиппит. Онтон халгы мин бааһынайдыы хаалбытым. Онтон билигин ол кэтэ хаһаайыстыбанна олоробун. Хас сүөһүлээххитий билигин? Билигин уон сылгылаахпын. Анастасия Ефимова республика иһинэн ыытыллар күрэхтэргэ бэйэтин оҥоһуктарынан көхтөөхтүк кыттан кэккэ ситиһиилэрдээх. Ииһи уонна мунньар дьарыгы холбуу тутан, кэрэ эйгэни сайыннара сылдьара дьон-сэргэ биһирэбилин, интэриэһин тардар, үтүө холобур буолар. Бу эйгэҕэ чахчы бэриниилээх, дьаныардаах, тулуурдаах киһи тардыһар. Сардана Худогизова, Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Дьааҥы, Дьокуускай. Мин таптыырым сааскы кэми. Сунтаар суһума кэрэ дьүөгэлэр сырдык эйгэлэрин арыйар, айар ыллыыр иэйиилэрин истэр уонна саҥа килиэби сүрэхтиир уран киэһэ. Дьахтар чуумпу эрэллээх, дьахтар сырдык күһүннээх, дьахтар тиһэх тапталлаах, дьахтар кистээн да дьоллоох. Сэргэлээх уоттара кулун тутар тохсус күнэ. Билиэттэр Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин, Центральный киинэ театрын, Сэргэлээх уоттара култуура киинин кассаларыгар онлайн көрүҥүнэн сахаконцерт.ру сайтка атыыланар. Күнүс түөттэн уонна киэһэ сэттэ чаастан күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон кулун тутар тохсус күнүгэр мин таптыырым сааскы кэми диэн үрдээх интириэһинэй кэнсиэр буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии, кэпсии-ипсии кэллилэр. Саха Республикатын народнай суруйааччыта Наталья Михалева-Сайа. Үтүө сарсырданна. Дьонноттон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Тамара Попова, Хадаана, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу кэнсиэргит хайдах быһыылаахтык бараары турарый? Биһи айарыллыр дьүөгэлэр диэн бу биир улуустан сылдьабыккынан баран баран тэбис-тэҥ иһиэттиспитинэн кэлбэтэх буоллахпыт дии. Туох урут хойут ким хайдах бэйэтин үлэтинэн, ким олоҕунаан иҥин кэлэммит бу Дьокуускайга бэйэбитин оттон дойдубут аатынан эрэ буолбаккыттан бэйэбит хайдары тапсаар игин батта туох майгыбыт сөп түбэһэр инньэ гынан били биир маннык эйгэҕэ киирэн хаалбыппыт. Онон биллэн турар ыллыыр дьону кытта сылдьар наһаа үчүгэй. Мин холобур ырыаһыт буолбатахпын эрээри мин ырыаларбын бу дьүөгэлэрим бары толороллор. Аха туох мелодия да айаллар иҥин. Аха ол туохпут иҥин биһигини холботолуур буоллаа Аха онон маннык ансамбл буолабыт диэн курдук буолбута. Сунтаар суһума диэн Сунтаар суһума диэн дьиҥэ була биһигини ким холбообута баттаан бастаан Ангелина быт Байрушина бар даҕаны. Кини манна бэйэтин айар кэнсиэрин оҥоро кыргыттаар бары бииргэ таххан сыанаҕа таххан туруоххайыын, бары бииргэ ыллыаххайыын иҥин диир. Ону мин хайдах ону ырыа ыллыы туруохтаахпын иҥин диэмин оло күүспүнэн уса таххабат иҥин этим диэбэт. Ону эбэһээт били эн маннык туоҕа үөрэтиэхпит эйиэхэ маннык ыллыы туруоҕаҥ эйин диэн курдук. Инньэ гынан дьэ бу айаннаан-айаннаан ол кэмтэн ыла наһаа элбэх репертуарбытыгар ырыалар баар буоллулар. Аха, ону бэйэбит оттон били билэр иҥин дьоннорбутугар ыллыыр буоламмыт иҥин киэҥ туохха тахсалик курдук батта Тамара хорохторо. Сорох Инньэ гынан ырыалар бут киэҥ эйгэҕэ тахсаликтары элбэх саҥа ырыалар ылланаллар. Ол иһин балаан дьэ бу маннык сандал сааһынан уоннан саамай туохпут диэн бу саҥа клип оҥоттордубут. Бу быһааскыттан ааспыт сыл сааһыттан саҕалаан устубуппут. Онон дьэ ол дьахтар сырдык күһүннээх диэн ааттаах дьиҥэ хоһооно. Онтон балаанан арай били оннук ааттаах кэнсиэр оҥороору гыммыппыт, онтон мин токкуйдаатым. Айыбыым бу дьоммут сэргэбэ барахсыттар наһаа да тымныылаах кыһыны дьэ бүтэрэннэр сандал сааһы көрсүбүттэригэр аны ол мин биһиги туохпутаны күһүҥҥэ тиэрдэн кэбиһэр дуойун. Онтон арай көрбүтүм били хоһоонум мин таптыырым сааскы кэми диэнтэн саҕаланар. Бастакы ыстраката. Оленча ону уурабыт эбит диэн буолбута. Мин таптыырым сааскы кэми диэнтэн саҕаланар. Ононтон ити хотортаҕата туох мелодия тайыллыбыт буоллаҕына хоһооно ырааппыта отуппуна аһайдьамын суруйбутум һэ. Ону барахсан ол хаҕана то олох күһүнүм кэлбит тиһанаабыппын быыла. Олох эдэри сылдьан ырбыт эбиккин. Онтон же быйыл булан бу истер-истер это Тамара онно быйыл быйыл болбата булырын. Бу туохты Наташа боллан сихоонун мелжи бэйтин айар киэһэлэригэр бырааһынньыктарга концертыгар бэһэт ааҕааччы. Истээччибин даҕаны наһаа бандык сүрэх бар ылбатахам сеп. Онтон булланан туох былырын теплоходынан Ленский столбы ыңырбыттара. Күһүн. Концертата. Оны болланан бара сеп, оны Наташа ровно нахашугай презентациялабыт кенегетин туох ким презентациялабыт кенегетин Алтан Серген. Алтан Сергени онна өссө хайыкка кени бечен иккис күн бүтүн кини кини ханы хан жеммит Наташаларын ыллыха жем болбута сеп, онтон барылыр бутыгар хандыгар күһүн тонан эбэт ырылаах болуктаах бытжет боллону. Оччону мен Наташа кинер ая бытжети битсеп. Мен Фатина олоробут. Фатина Наташа кинигете барды. Бардын агалла. Халың ба киниге билде. Халың ба, ха, халың кинигете өссө. Аны мен аябын. Хадыр бе билбек кебин. Мен аябын дия костум сеп. Деген Фатина мен аяр булла. Эбет эткен холбаны мен аячып. Оны мен тогоры мен аябын деди. Оны ыллым сразу ол кинени атта. Арият кытта. Ары ровно жақтар сырдык күһүннәхтен хурлан оқоған тақсан кәлле. Вай, просто мен қаддара, вай дейді үстімсі, тақ бәрі тақсан кәлле дейді. Онна жебір холла кеhe бараммын, түйіндері бараммын, сразу олыры тақсы бұта. Матыуын. На табылды бұта. Онна Наташа қоғаныр бәйті қаддар біле, хұрерганы хачып чеке. Онтон же холобур бастык амбаста меха билсер битигер кини хунтар гажан сая Наташа эйха бу барбыт кихиден кохон бары бит. Аха, маны мен олох ырыгыныхпын багарабын ден олох чоголуччу көрөн ахан кэлбите. Оны мен кайтак болан Тамара, кайтак сынага ки барбыт кихиди ыллыгы Жоннору хебирдех хебеккин туунан ыллылар жер болам же таптал туунан. Хуак олох бу мен туруп бар сөптө хырга дебит. Онта кыжык ким жон ылыммыта же онно улахан биллер ыры жакала. Биллер ыры олох. Эстрада бытыгар, аха. Ол курдук Тамара боланнан билжикти бай маннык кохоннорго, урут кохоннорго аяр маннык тухтах бэте иделях. Бэйэтэ туругар чугаһы талара буолуо. Киниэн оннук онна тухпа. Чики бар тахатаан ыллаабак курдук хогуспат та Тамара ырылара. Концерт битигер кыргыттар бары бээлери хаңа репертуардарыттан хаңа ырыалары бу икки хыл тухар хайтырын кемигер уттан бир аяр киета холорбат. Онон чүбайдыкча оңостон билимненен хыджаллар оны улахан маннык тухка түһүлгәгә иһиллелик ырыалартан холобар чебихи сарыада ден ырыа бүтүн этиэх бүтүн сепеме мин кохоммар. Ансамбл. Аха. Мин кохоммар Федот Соловьев айбыта Тамара солисткалыр оны ансамбл эми. Ие болбутан Аллах. Аха, ансамбл тахсыта элбэх. Ононтон билен тураккас бирдилere бирдикен сери берер кыхтах кыргыттар бимин жөгелери. Мен онна хылай үс хаңырылары хүрәхтибит бэм колор өттүбүттэ. Бу тохсус чыгылага. Алыс нахачы деттон кыжык хергах көстүү болара боло бу кахы биките тохсус хеттиэгетти хетте аха хетте Бары бутун бирге Курдук. Наачыга. Ити эттен эттен ахардын же кайда кара туохпут майгынныр курдук диэтибитти тини итахпын багарабын. Ото бягат бу туохпут майгынныр диханыгыты. Олоққа көрүүбү теңин уонна аяр Сплетнен хөбүләбәппит, жону үңсер кирбитин хөбүләбәппит. Били аяр индики битин, аяр аяр кут аяр туохпутун иңкесите битсеп, ыллы быт ин мандык оны бары хайдара ая тута бит. Чуна хайдара күстә ханалак туттылак. Били бәбитин бәбит оңсуп битен курдук оңс. Ол хитимнир курдук булади. Наташа лабаппын, лабаппын диданы наха чейколостах. Тохсуз мартка эбэхэт ыллыга. Ожа, оны бу кимне акытта хыджарын ол кинилер жарыктара кихи хахыстар диэн бар бат. Хайдары мені оннук когус боларгынна. Жак-жак жону сөхтөрөрүм болоттан бу туох буллади. Тергел седах көстүү буллади. Жаттан күндүк өрәчүлөр бит мин таптырым саскы кеми кохону истергитигер ыңырабын. Мин таптырым саскы кеми булыта соқ қалланы, білімметім күхіңі күлгүр бүткүннери, күхін кәлле, күттер бәті, күлік өңні көрүттерин күнім тула оңята. Ақты баппын аны сағы, арыябын атынаны, көміс көмнех олбоққа, көрсүхебін доғырбын, көйі кымыс ұтаққа, қолуябын олоқпын. Аспыт кемім, Алтан сэргэ анньыллыбыт алааһа, Күүтэр кэмим көмүс сэргэ, күлүмүрдүүр очуоһа. Махтанабын бу мааны түһүлгэҕэ кэлбиппэр, Кэрэ санаа кэһиилээх кэммин ситэн эппиппэр. Дьахтар сырдык күһүннээх, дьахтар чуумпу эрэллээх, дьахтар тиһэх тапталлаах, дьахтар кистээн да дьоллоох. Олус үчүгэй. Бары дьоллоох буолуҥ. Дьоллоох буолуҥ сандал саһанан. Бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэлбиктиэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги эпиирбитин түмүктүүбүт, биһини кытта бииргэ буолбуттар барҕа махтал.